family members, tini hinkhe ang nokno phunukgano chini oro chini musuk khokna phaimani no phunuknai nokno. Tangwi hinkhe ang phunuknai hin tongmano dati phapat, haiphano phunuk maliya chini oro musuk khoknai bwtwi khe khoknani naikha, amorok nokno ang phunukgano. Pura kirima singcha khe no khurka borok, nokno phunukgano tabuk. Nong nai tongdi family members. Eko naidi hakor kuthukma borok masa bolok khogwi eba wngkok mwthalwi hapnai jat khai khurka borok gorogwi thangkha pura. Borok tei waisa rogo de phaino saimanya, haiphano khurwi borok musuk twlang maliya doga. Eko pura o hano chokha borok, eko yang, yang side twi, eko tamo hinai, eko yang, eko mo kuthuk khe chokha, hwnkhe yang kuthuk khai, eko yang, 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 yang khe chogwi borok pura oboni bisingtwi hapkha ta borok, yang twi eko mono kuthuk khe khurwi yango hapkha ta, hwnkhe moto kuchuk khe rijak belai khe o tola twi khaiwi mono pura khurwi, pura khurwi mono hapkha borok. Yango, yang bera swkak mankha mo borok chenga rijak, pura mo hai rok morok kholokna hinkhe borok time nangnai phung ayano. O, aboni bagwi borok oro khe habwi manliya. Chini tilok twi bo kisa phano tongya jat hinkhe ba tei tamo khaisina sa. Khajak khapai jat hinkhe chwng tabuk khe mama bai kwnwi ongkhorkha kisa beraina hinwi sarik wngkha ba. Chini musuk, bo musuk bwsa mamano phunuk tongo. Sutrobongo lama kinaro bangsukha. Sutrobongo, Sutrobongo. Ko lama hinlaigwna chwng tabuk hwnkhe. Tabuk hinkhe chwng chini nok kinarni lama o gorok tonglaio mama bai kwnwi. Hinkhe khe norok ani channel kisa subscribe, share, like, comment, share khlaidi. Hinkhe chwng mama bai kwnwi berai tongo. Mo khai tilok tini nayok. Tilok tini nayok eko. Hai hindi tilok tini nayok. Pura chini logi logi. A few moments later. Himwi phaikha bini nayok no nugwi. Pura tilok tini bwsai bo nasing tongo eko. Wow. Tilok nini bwsai no care khai di eko. Pura gana gana wng thang. O khe muitu bwlwng lama kinaro pura muitu bwlwng kwbangma muitu mamang. Je wak no charwnai khe rai mano o jagani. Muitu bwlai kotor no nongno phunuknai gana kho. Pura muitu hamwi tongbai kha muitu. Nong loti sa chabai ang khe loti belai no thokjago. Loti hinkhe ang eboni taklai loti ma chaliya ang phuijaya ni bagwi. Eko muitu bwlai kotorma pura muitu kolok jat. Mono sab sini bai sabai di. Tei thentrwi buphang rok gorogwi phunukha ani mama no. Bwkhe mama nogo hapsinai. Pura thampui sa ani bahano pura aroni simi lama ni simi warwi phaimani thas thangliya. Tabuk khe chwng nogo hapna naimani, ani mama hapna muchungjakya hinkhe chwng yang nok ukuluk digi beraina tukha ani mama no. Nok ukuluk se berai sina bo. Tabuk hinkhe ani mama nok ukulugo beraina hinwi nok ukulugo twi hai khe bono pura nok ukulugo se beraina pokhe ba tang khaisina ba. Bono yango, yango ukulugo twi hai khe chini khaklo kuphur wng tongkha. Tei tamo khaisina ba mama no aboni kheno ma tong sina ta. Kaisa bai tong sina ba. Khe tabuk hinkhe berai tongnai bono nok ukuluk rok. Khe berai tongo bo tabuk hinkhe. Nai tongdi borok bo bai baksa no berai norok bo paiya sak. Hinkhe tabuk hinkhe bono mo bwlai rok tangwi phunukha, kuwai bwlai, kuwai bwlai rok tei ayang kuwai bwsa rok, wa muya rok. Hwnkhe tai yang digi lama, chini nok ukulukni lama yang teibo chwng thango. Pura tilok twibo swrangjak beraina bagwi chwng bai baksa. Hwnkhe chwng atwi kheno tonglaikha tabuk. Berailai tongo mama bai kwnwi. Abo se nok tika tola se naikhe de bumtwi wngkha. Jami buphang se achai tongkha, jami buphang. Chwng tabuk hapna naikha, abo se mama hapna muchungjakya. Pura mokol kwchwng kwchwng tongo. Tabuk tamo khainai ba, nokhla teisa ma thanglai phinai. Bini da tiyar bai kok sadi gana. Tiyar miyar bo iko selajakmani bini bai rok se omo khaijak. Tei khum bubar rok phunukha bono. Barsa borwi naigana khum. Bahai bo kwrwi mo pura khum bubar bo. Jephano bahai kwrwi. Khunju o borwi na suano chesta no sita. Tabuk hinkhe papari mwkhang se toro khumni slai. Phailaikha bini bai songbo beraina hinwi sari jora ori thangkha. Mokhai ani nana se kwlaio. Pura ang khe busuk mankha. Hwnkhe tabuk hinkhe.